Dicen que quien entra a un taller de carpintería ya no sale igual, y es cierto, porque aquí no solo se trabaja la madera, aquí se forja paciencia, orgullo y corazón. Cada corte, cada lijada y cada ensamble tienen una historia detrás, la del que se equivocó 1000 veces, pero nunca se rindió. No se trata solo de hacer muebles, se trata de crear con las manos algo que antes solo existía en la cabeza. La carpintería no es un trabajo, es una pasión, esa que te hace quedarte hasta tarde afinando un detalle. Solo porque sabes que mañana lo vas a ver y vas a decir, ahora sí quedó chido. La madera habla, y el carpintero que ama su oficio sabe escucharla.